Sekarang ko sini kait tu nung belai ke hambai, tini sal jora ke ham, bosu nu roman ibai, tini seng hoda TV ni inggai, onak nu kunggo pai sok paijak, sini pastor opera Reverend Naphurai Jamatia nu kunggo, temani ke sengsar belai jengjal Jisu paina nok jorawo, tei bahai ni motharo pholawo tori logi basari inggai temani jorawo. Podre pod soltani fem lokmun motha sopai tongu ama kaito ronotoi tebu Christmas ronotoi boro rokabangma boro rokni thano kabangma sumung asai tongmani bagai tini sini pastor Reverend Naphurai ni naw sung sokakya kisisa boni khok phang bismite elem bang bismite o kok thairo nang busilayani bagai Hani bagai ang pastor nong belai ke hambai tini sengno jora romani bagai tini ni samung haba kabangna tongphana seng hoda TV no ringgai kai tani kok thai sengno sai khna rawani jora namani bagai hingga poila wa ang sengani musumani ke Church of God ama kai tor hai hnei motha wo jungjal kabangna ngai tongo tei borok ke phurungge sabat dekhlai hingke mwthang jaya Hingga sabat yang mana ba, teman bu, bopro ni simi paika bu hai roti sa seno sai na roza di ne kolja. Sabat de no te. Oh, sabat de kena lengla mani sal, ta lengla mani sal. Oh, sebab lengla kha, bopro lengla kha, kok asal lah ya deba. Engkau kaitor Bible sujak tu raisamung bijab ni berem sawo sujak tu kaitor nok hayung no taksing lah hayung te nok hawo je tongmar no bo taksing bai lah taksing bai payai thak prokhe bo hadului nagai bo borok taksing lah ke borok taksing bai mani yagulo ke bo lengala ke o lengla mani sal no bo kathar nei nai bo kathar khlaile hata kathar nei nai bo yasaginala bo lengla mani sal no mono sabat sal hona ke Ngaro kisah senggane musumani ke Church of God nei group kaisa sini o Tripura hau bha phaisa ingkha borok khan saka tama Church of God sini o Tripura hau sok phaika borok ingke sabat de khlai ingke mwthang jaya o bhai ke phurungui tongmani ba sarai rokno ba je borok mamani poito khlainai rokno ingke u kok ba busuk jora tui kubu Sabat dekhlaya ke mwthang jaya hanmani Sabat dekhlaya ke mwthang jaya Shonibar boro malai lengba Bible to ha ke krei mwthang ne ke khoroksa si Jisu si John berem thani butang tangsi dogo hayni sujak to kaito o hayung no asake hajakha bo boni songnari sajlano rohorkha Boni asazlano poito sanai borok bo komoriai mwthangjak khlai mansi thung hnai Bono poito sanai boni sajlano poito sanai bo mwthangjak khlai si thung hnai kaito boni songnari sajlano rokha songnari sajla suba Jisu Kristo Je bono poito sanai bo komoriai mwthangjak khlai si thung hnai Engke oroba je sabat salno Je sabat salno yasak nai tui tong nai bo mwthangjak khlai si thung hi to aro suijak re borma khaba hai rokha biani koro bo mo atazo sabat sal bo sal ro babro Shonibar hai nei borok sa Bible to shonibar nei kre borma khaba shonibar ne Among Jewish calendar means Israel runic calendar si. Israel rok to Sunday, Monday, Tuesday ni le khayable bro.
O Sunday Monday honai rok kena Europe by Western country rok America rok akorok je ayang Christian country rok ta Christian haro aro Sunday Monday holai bobu history tong bobu live mung tong sinaro bu wazi rok kena सोमबार मंगलबार बुधबार होने ने हलाई बला बुध बेसी शुक्र होने ने वही के बरने आरो लेखा बने हाई फन जो इस्राएल रोकने कैलेंडर होंगे क्या ना बरक संडे मंडे होने लेखाया बरक भागे लेखा से सिया फर्स्ट डे ऑफ द वीक सिया Monday no ke borok Monday hoya borok ke no salsa si hona Tuesday no ke sal nahi hona hani bang Bible sujak mana hai Bible sujak mana hai Sabat Sal ni Teni salo boke na tasi kama sal sini kosong sani mamlai sekang ni salo Jesu thangai basala hake jimana aro Sunday hni sujakri Monday hni sujakri tani hamara Jewish calendar no se follow khayo mo sujak ma ba inke tabo haisi Jewish calendar kena salsa salnei saltha salbrei salba saldok salsni inke bos shonibar klaijang Saturday klaijang ta obo Western calendar hangka khe sede Western ayang Europe fighting ni obo sakupur rok ni akoro ni boro ni calendar rok boy ke klail hata Saturday klaina haipana Bible la o Saturday ne Sabat hakele sujakre inke bono tuine Bible Jisu no Pharisee rok sajagya amang se kabang mata sajaya hake bono buthalai ni pai nailemang lo to buthari pai likha inke oronyo obo khna de oro boro Mark simani koktuma kahani berem rem nei ni butang tang chiki nei than e sime ang khok tangai thangnai do afro haingkha bo Sabat Salo mai gomboleng tei himei thang mani afro boni sagri rok thangte tei mai gom botang setro wani senglekha afro Pharisee rok bono salaikha naidi tamongei ni sagri rok Sabat ni salo raidao keri no khalai lekha Boborono saka David tamo khlai kenarok abono khok tangai denai lekha bo nangjak phru tei okhoijak phru bo bai boni pal rok tamo khlai kha bo osayong abiatharni Jorawo kaithoni noktharo habikha hake a chawan phunukmari no chakha osairok no karui abono chawani raidao kri tongmani hake bo abono boni pal no bo sarbaikha boborok no sakha Sabat borok ni bagai se senamjago borok Sabat ni bagai senamjagya gor borok se Sabat ni bagai senajak tongma haike salai to hamle nongsungmani mate khe hai abla Jesu ni thani ke Sabat eba raida jesa raida phano borok ni bagai se senajago raida ni bagai borok senajagya borok taksin jaya sikade ke Sabat ni bagiya borok Sabat ni bagiya abo bai no borok ni sajla angkha Sabat ni bo subrayo tewaisa ang sanai abo bai no
borokni sajla means Jisu Christo baithang angkha sabat salni bo subrayo angkha Jisu no si borong khaitha sal no tuiyani da sal chungno chini bagi thiya sal chungno mwthang ya sal baithang khani ba angkha tabo English calendar le Sunday Monday kesi lekhawo Israel role salsa salnei saltha salbri salba saldok salsini hakesi lekhawo angkha tabo thuluk saroni calendar thangla ka aroni ta roni Pakistan ni Bangladesh ni Arab ni Istanbul borosika Turkistan angkha abo Afghanistan bohai thuluk saroni boroni calendar juda China ni calendar juda Japan ni calendar juda angkha nang borola Sunday rokhile lekhalai angkha do angkha Sunday no tuikhasi eba Sunday ni Sabat Sal no tuikhasi mwthang jago angkha boroni thanile Sabat khete juda salo sing tongla hamla shonibar klailia ha buini calendar ta angkha ba tanile nang Hebrew calendar no le buini thani boxing na naile tongla ba tanile sal le chungno mwthang mana inglang ba hani bang Jisu sata Sabat Sal khen borok ni bagi si borok Sabat Sal ni bagi ya lenglamani sal ni bagi ya haiba si Jisu baithang si Sabat Sal ni subrayong angkha tei de tongkho